Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tap na makipartisipar. Ag timek tayo kakailan. Tap na maamuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itineto ya programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon ka rin masiknan. Damdamag ni Berto! Mayo 15, Lunes kakailan, Mayo 15, 2023. Manibod ti ENR Online, may danong ka na kayo, ti sabali pa parang ti programa tayo, Damdamag ni Berto. Dati apo di pagayam yun, ni Robert Berto de la Cruz, para iti sabali pa nga may isang oras, ngayon kampanang idasar, kada iti damag, nga mumi apo nga manginformar, kada tayo amin na sa apada, ken kastamiten, pakaseknan tayo amin, digito'y nga pagtengken pasamak, gagiyim ken kamsat. Okay, digito'y damag apo, nga ingkam insagana, ngayon tayo pagsasaritaan, ken pagsisinukatan, tika pampanunutan, plano ni Presidente Bongbong Marcos nga panangala apo kaditay naababak nga kandidato nga agbalin nga kameng ti kabinete dinipensaan na po ti Executive Secretary Benjamin Bersamin gagiyem kay kamsat ano amin ti gagem ni Presidente Marcos iti detoy gagiyem kay kamsat padasen deto apo nga ibuksilan wenno ikan iti kapampanunutan may panggep iti detoy iti sabali nga bangir deti question apo ti grupo di Manalon nga plano apo ti Department of Agriculture nga gumata nga po ti biofertilizer dan 1.9 billion kano apo nga gakat nga dito yung nakaipalaunan ti pundo para ti biofertilizer program ti gobyerno. Imuno na po nga naglikodan ti Department of Agriculture nga posible nga maangay masapasamak man na po ti dakkel nga kontrobersya wenno ti makungkuna nga fertilizer scam mainaig iti detoy ngem naglikodan na po ti biang TDA ti nasao nga aligasyon wenno kapanunutan ti sinag gagiyem ken kamsat mapantayo apo kada ti mapaspasangasangan nga barangay eleksyon amuyo kadi nga naduktalan ti biang ti Commission on Elections ti nagkaado nga multiple registration digitay butante gagiyem ken kamsat so ti COMELEC gagiyem plano na apo nga ikaten digitoy nga butantes iti listaan digiti agbutos gagiyem ken kamsat so nga agannad kayo amangan tamay sa kayo kadagiti double registrants wenno duat ti nakairehistran na ngem pampanunuti ka po aramid metla digiti kakandidatos dito digitay pupolitiko kakabsat ken gagiyem mapanteto apo iti COVID update gaputang umat nga to apo ada na sursurok ngem 2065 nga active cases iti pagilyam baro nga kaso idinto nga ti pakabuklan na po ti COVID cases iti pagilyante nga Pilipinas na sursurok ngem sa nga pulo ket 5,000 15,527 kanamuyo kadi nga nasursurok ngem 2,000 nga babae digiti Pilipino nga nai-record nga natay gapu iti panaganak itay napan nga tawen 2021 gagiyem kay kamsat idi kalman Mother's Day apo so kitaen nyo apo ti panaganak ti babae ipuspusta na ti biag na gagiyem kay na kamsat plano kano nga maaramid nga ingkapilitan ti panagkameng nga po digiti agad-adal iti Boy Scout kern Girl Scout ana ti makita yo may isa ka digiti napinta sa damag ada kano apo ti gakat ti kamera nga detoy ket nakaisagudayan ti agbinulan nga fuel subsidy kadigitay mangalap gagayem ken madamdama baka inuman teto apo ni Apo First Kagawad Elaine Ancheta manipod apo ti Barangay 42 Apaya ti Barangay 42 Apaya celebraran da apo ti fiestada iti dating aldaw ka fiestaan ti Barangay 42 Apaya diti Siyudad Tilawag aldaw apo ti Patron Saint Isidro Labrador nga iso apo ti Patron Saint digiti Manalon iso ngano adiri tay Farmers Festival dita Batak City nalpasen ti Farmers Festival sabsabali pa nga lugar dito ket maitaon kadetoy aldaw or fiesta ti
ti patron saint nga ni Isidro Labrador gagayem ken kaabsat. Digitoy ken sabsabali pa ay tampok pare di may nga oras nga patakaydanong kada kayo di programa Damdamag ni Berto. Dahito yan tinurore di agisem kari di daan na lugan wenno di mawawagan iti vintage car. Dandanin di pa naglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito'y nga ramiden dati pa nagisubli ni gusto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na yung kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem kag tegikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto palipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort, masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort, adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort. Para reservation, tumawag iti cellphone number 0963-003282. Blue House Beach Resort. Okay, congratulations sa po. Iti winners tayo. Iti naangay nga weekly draw iti kalman. Iti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Gagayem ken kaabsat. Di kita nangabaka po ti first, second, ken third winners. Gagayem imawat da po kada iti imported goods. Gagayem. Idinto nga sa nga pulo nga nabunot nga mga baka po ti sag to 200 pesos kas consolation prizes para iti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. So adapay duwa nga weekly draws ti maangaya po Santo Mayuswat detoy grand draw into no Mayo 31 gagayem kay kamsat. Awan sa baling aramiden nyo tapno may kanggay ti chance ang mga bakari nagkakarakter pa premyo ti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. No mapanggayo ag picnic diretso kayo apo mapanagupa kaditi cottages ti the Blue House Beach Resort. Tunggal may nga cottage nga maupaan na po insigida may kan di agupa iti maysa nga Blue House t-shirt. Then may kan kayo amin nga nagkukuyog manipod kaubingan aging gana iti kataingan kada itay raffle tickets gagayem kay kabsat. Iti raffle ticket masapon nga isurat yo apo tinagan nyo. DJ kompleto nga nagan, kompleto nga address ken DJ cellphone number yo. DJ stub itinagyo apo i-drop yo kadite. Tambiulo iti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Into no May 31 mayuswat to na po dito grand draw ti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. First prize 10,000 pesos, second prize 7,000 pesos, ken third prize 5,000 pesos, ken adupay nga consolation prizes. So dapat tsansayo, no agplan-plano kayo apo para iti outing, especially picnic, gaputan na pudot ti tiyempo, mapang kayo apo iti beach dito barangay 37 Kalayab, Lawag City, diretso kayo apo iti Blue House Beach Resort, gaputa may kan kayo iti chance nga mga bakari kakadakkel pa premyo. Laglagipen nyo May 31, dahil tanto apo ti panakayuswat ti grand draw 10,000 ti first prize, 7,000 ti second prize, ken ti third prize 5,000 pesos. Manipod ti management ti the Blue House Beach Resort, babayan ka da Mr. Rexy Buyat ken ni Mrs. Nancy Buyat ken ti si Bubukela Familiada. Manipod di jay Honolulu, Hawaii. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok
at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Okay, adyan na pala basa po sa kapulog at 7 minutos kalpasan, ti alas 12, idideting aldaw. Adyan ti nagbali na po nga apela ni Senator Francis Escudero iti Department of Education nga adalim da nga naimbag ti plano nga panangaramid nga mandatory wenno kapilitan ti partisipar iti basic education learners iti basic education learners iti Boy Scout ken kastameten ti Girl Scout of the Philippines. I-advise ni Escudero nga siripen ti ahensya ti agbalin nga legal implication na nukas pagarigan maobligar dagiti estudyante nga digitoy ket makipartisipar iti scouting nga gagiyem ken kamsat. Ilalawag ti senador nga ti Boy Scout ken Girl Scout ket agpada nga private organization isungad na digiti legal nga saludsod no mabalin nga aramiden nga mandatory iti partisipar wenno panakipagkameng digiti agad-adal. Importante nga maadal tapnon ti kasta masiguro nga saan nga masalungasing ti probisyon ti konstitusyon. Imunan nga inlalawag ni DepEd Secretary ken Vice President Sara Duterte nga plano na nga raman iti basic education curriculum nga agbalin nga mandatory ti scouting. Inayon ni Escudero nga awan met ti problema no kalikagom ti makipagpartisipar wenno kameng iti scouting ngem sabalin nga pagsasaritaan no detoy ket inkapilitan. Ayun no siyak lang po parang hindi ako anak nga kumpurme iti detoy aglalo ka dagiti nga sitwasyon amuyo no may saka nga agad-adal kasi napadasan tayo met iti ubing tayo eager ka unay nga agkameng at makitam parang nagpipiknik sila ada camping iti campus adanto pwede kitay jamboree kada amin namin nga may uswat so no hanggang nga scout sumangpet digiti Girl Scout digiti Boy Scout especially elementary agistoryada ano digiti pasama kijay gabuto saan kamit nga scout parang kasla ada DJ pan nakaapelom di ba maki umapal ka gagiyem ken kamsat kasla metano fiesta ti ili gagiyem digiti ubing gapu iti sabali a lugar sabali a baryo ada digiti makapan ada digiti saan gagiyem ken kamsat mabalin nga may saka digiti kang runa na rason nga saan nga ipan ni ina ken ni ama digiti anak na ijay peryaan wenno sa dinuman na fiesta apo aktibidad digiti gastos gagiyem ken kamsat parang ganun din yung sa scouting po
Abi nga saan nga iapal ni ama, ni ina, di anak na para iti scouting, ha? Panunutin na di gastos, di tila igatang mo ti uniforme na po, ken dakkelin di aglalo ka dito nga sitwasyon na po nga narigat iti pagsapulan, narigat ti pagbiyagan. So ano siya, kaan nakakumpurme, Jack Pabor, iti dito nga kalikagom ti DepEd Secretary ken Vice President Sara Duterte, nga mapagbali na po nga mandatory, ha? Napintas po dito yung palawag ni Senator Francis Escudero nga awan ti dakes na no makipartisipar when no makipagkameng di kiti agad-adal iti Boy Scout Girl Scout. Ngem sa balin nga saritaan ko nati senador no pagbalinem nga inkapilitan. Ti Boy Scout ken Girl Scout apo is a private organization na gagayem kay amsat no pay kasla ikerkeri apo ti DepEd detoy para iti panakatsanay di tay ubing amo temeten yung scout laging handa kung kunada kadadaamin namin na gagayem ken kamsat ngem no siyak lang nga maysa sigurado nga ti reaksyon di tay padang naganna gagiyem keng kamsata no saludsudem kadakwada no pabor daw no saan iti detoy gastos la deta adad dala nga parigat kada kami adad dala nga mangited kada kami iti nayon nga responsibilidad when no paggastusan para kada iti anak yon yung mga sigurado na deta apo ti agbalin nga reaksyon or sungbat digiti nagannat no damagem no paburda iti deto ipurpursigi ti DepEd Secretary ken Vice Presidente ti Pagilian nga ni Vice President Sara Duterte at the same time DepEd Secretary kakabsat ken gagayem o mapanto ag camping diti anak mo pabalunam tinaima sa sidaen kakabsat ken gagayem no saan inkapay mapangka agbantay aglalo digiti Boy Scouten not so much with Cub Scout, Star Scout, gaputa digiti handa mapalubusan nga umyan kada digiti jamboree, camping iti ruar ti campus, gagiyem ken kamsat, dati apuhuk nagcamping da di last Friday, si Mangpet naggurigor, aglalo ka digiti nga tiyempo nagpudot apo, nagpudot ti temperatura kakabsat ken gigiyem nga mabali na po nga mangitunda apo dito iti saan nga naseat ang epekto iti salunat agbalin nga saan nga naseat nga epekto na iti salunat kakabsat ken gigiyem ngem te kunakon may isa ka iti makitak nga reaksyon ti naganak iti detoy no ibagam agagiyem kay kabsat DJ gastos da apo uniforme malaksid no i-provide ti Department of Education ti uniforme dito so amin na pong agad-adal ken agasem nga panang bantay mo apo kadito si bubukel nga let's say elementary pupil manuda ko maijay ket mandatory so da amin mapanda ag camping yan nat pangalaam tinalawang nga espasyo nga pagyananda para iti camping ijel unek takampuse siguradon maano da jayen kaabsat malaksid no agpipidipid da nga maturog wenno agyan yan di kita kwartuda angem hamo maanag marikna di anag ti camping kasi pag camping no kunama ag-tent kayo, ipreparayo di tent, da kayo ti agluto, amin, adanto pa apo, di kita aktibidadis yun, pasalip kada damin, singing contest, skit, kada damin namin pangalam ti dakkel nga grounds, okay, let's say, Lawag City dito yun, di kita nga nagbabasit nga ili, apo, rumarda, out of town da for their camping or activities, gagiyem kay kamsat, DJ pa nang bantay mo, itikas jeti kaado, dupay DJ pa lang hampeng ang kapilitan, di kita voluntary lang apo nga sumali ti Boy Scout, yung Girl Scout, kita, ag problema pa, di kita mangisursuron, nga mangbantay kadakwada, how much more ni suda amin na iti may isang pagadalan, tunukwan nagtitipon ti may isang lugar, may isang syudad, may isang ili, o no intero nga probinsya, di pa crowded unay, gagigim kay kabsat, DJ camping site no kas pagaringan, so para kanyak, saan nakapabor, gagigim kay kabsat nga balin nga mandatory uning kapilitan ti panagkameng wenno pa nagipartisipar dito so amin agad-adal iti scouting Boy Scout, Girl Scout, Star Scout, Cub Scout gagiyem ken kabsat. Okay, kasangwanan na po dito sa sabali pa nga dama gagyaman tayo kadito sa mga
Thank you very much kada Mr. Guillermo Agustin, kada Mrs. Larina Agustin, manipod na po ijay Toronto, Canada. Maraming salamat, Mr. Jewel Centillas, manipod tilahay na Maui, Hawaii. Thank you very much, Mr. Ray Villanueva, iti California, Estados Unidos. Agyaman tayo pa kay Honorable Mayor Francis Espirito, iti Dumalneg, Ilocos Norte. Thank you very much kay Mr. Onofre Durupan, iti Waianae, Hawaii. Maraming salamat, Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16 Bacara. Thank you very much, Ma'am Esmer Galisinao, manipod iti Pagilian nga Espanya, wino Barcelona, Pagilian nga Espanya. Thank you very much, Cherry Lynn's Crispy Chicharon. Magatang nyo dito po iti San Nicolas Public Market. Cherry Lynn's Crispy Chicharon, adaan raman nga Dimontopulos Malipatan. Kukwa da Mr. Henry Vallador, kay ni Mrs. Cherry Lynn Jacinto Vallador, manipod Santa Maria, California, Estados Unidos. Thank you very much, Dr. Alan Taylan. It is St. Camillus de la Ellis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo ti Baguio, kaya yung ikonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Thank you very much, iti TMT Construction Company, di Barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City. No, dadi iti construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano, aging gana po nga may patakder, ti kayat yung apasdek. TMT Construction Company, sindadaan niya, agserbi ka na kayo, itinaing kalitigar presyo, babaeng kini Honorable Telwin Tapawan, kami nga po di konseho ti Ili ti Marcus. Agyaman tayo pa, iti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center, nga masaraka na po iti Balintawak Street, diti Sudad Tiluag, babaeng kini Engineer Neil Jose, adanda po ka diti nalaling nga aircon technicians, tapnor nusenda ti problema ti aircon ti lugan nyo. Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center, masarakan detoy, iti Balintawak Street, ti Sudad Tiluag, likod ti Kapitolyo, Provincial. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod. Asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina dagiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti Barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluag. Asinig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di girubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilyan nga gowns di babae kasta meten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na inkalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Okay, tuloy-tuloy. Hanti makunta ka po ni Apo Kagawad Elaine Ancheta dito Barangay 42 Apaya, Lawag City. Gagayong kapsat ngamin na po ito ti Kaldawan ti Fiesta ti Barangay 42 Apaya. Gagayong kapsat ti Fiesta apo ti 42 Apaya ket na sangrat para iti patron digiti Mannalon. Gagayong kayong kapsat. No pa iti Apaya ket adda Mannalon, adda digitay fishermen, gagayong kapsat asidig damit iti baybay. But I think adumit lang nga po ti Mannalon nga kas kadagitay daduma pa nga luglugar iti intero a probinsya ti Ilocos Norte. May pangge pa po ti panagtalon no malagipyo question ti sinag deti grupo di Mannalon detoy kalikagom ti DA nga gumata nga po kay biofertilizer. Gagayem kay absat nga ibagada nga posible nga maulit kano
ti makunkuna nga fertilizer scam. Haan nga umiso di computation nga naiparwar apo kada ti memorandum nga kayat idi nga paibabawi apo ti biyang ti sinag tapno ti kasta maikurihir kaputa overpricing ti imununan apo nga naglikodan ti DA tinasaong computation wenno panangkontra ti sinag iti detoy. Ita ada na po may 10.7 bilyon nga pundo para iti may sa nga gakat na ipalaon iti deti nga gakat ti Department of Agriculture para iti biofertilizer program iti sumarunong atawen 1.9 bilyon, take note gigiyem kamsat sigo na po ken ni Department of Agriculture under Secretary Leocadio Sebastian nga mairaman deti iti rice program ti gobyerno ti panagusar ti biofertilizer nga deti ti umunang adang tapnon ti kasta matungpal apo ti green technology dito pagilyantay nga Pilipinas. Kuna ni Sebastian nga iti sasangbay ti tawen 2024 agbalinton wenno addanton voucher ti nasaong nga pundo nga kayat nga sawen nga madaan ti bidding para ti biofertilizer kung saan voucher nga detoy ket mausar babaeng karig manalon nga detoy ket mapili no anang klase ti biofertilizer ti usaren wenno kayat da nga usaren. Sigun pay ken ni Sebastian ti panagusar ti biofertilizer ket kayat na nga wardas ti gobyerno tapnon ti kasta ngumato ti produksyon ti irik wenno bagas. No agtultuloy gagiyem kamsat kunana ti panagusar ti biofertilizer posible nga makisayan ti panagaramit wenno panagaramat iti inorganic fertilizer nga kasla ko materiorya nga deti apo ti kanginginaan ti presyo na iti global market. Inayon pa ni Sebastian nga gaputa bimagsak ti sitwasyon ti daga dito iti rason nga maipursige babaen ti ahensya ti balance fertilization wenno fertilization na gagiyem ken kamsat wena po adu digiti may baga nga digitay digitay commercial fertilizer pergen na apo ti daga gagayem ken kamsat so tangay addan imun unang nangiparwar dati sinag iti panang question na apo sapay ta maikurihir digitoy ken may palawag nga naimbag no kasanon to ti panakagasto apo deti pundo nga 1.9 billion no mapaboran deti gaputa deti ket parwar apo wenno gagaten manipud apo iti biyang ti Department of Agriculture para iti biofertilizer. Sigon kadigiti taga DA, especially kani Undersecretary Leocadio Sebastian, ti panagusar apo ti biofertilizer ket adadda nga mangipaay iti proteksyon ti daga nga saan nya kas kadigiti may ibagbaga nga naperdin apo di daga gapu ti sobra nga pannakausar digitay commercial fertilizers gagiyem ken kamsat nya kas ti urea kaadwan na tatawan makikita mo no adda gumatang urea gagiyem ken kamsat yung urea I think is 2100 gagiyem ken kamsat iso nga maperdi ko na dati kalidad ti daga masaktan or maperdi apo di texture ti daga maibus di nutrients na or agbalin nya kasla semento di rabaw na ada di kita kakasjay nga epekto apo ti panagusar iti daytoy iso nga napanunutan ti biyang ti Department of Agriculture gagiyem ken kamsat nga mausar ti biofertilizer tapnon ti kasta adadda kanupay apo nga ngumato apo ti apit tayo iti pagtatalunan kang runaan na iti irik gagayem ken kaabsat. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa Kingalitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng Kingalitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon.
At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaparize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni Suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangi kwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no namang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapnon kas ta ag-condense iso na then ag-mist to igenta evaporator na isi pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kadigiti rugit DJ air conditioning system ket at the tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka mang Robert. Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Okay, 38 minutos kalpasan ti alas 12. Agyaman tayo po kadito sumaganad. Agyaman tayo kada Mr. Guillermo Agustin, kani Mrs. Larina Agustin, manipo da po iti Toronto, Canada. Thank you very much kani Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Ma'am Esmer Galicinao, manipo da po iti Barcelona, Pagilian, Espanya. Thank you very much Mr. Onofre Durupan, manipo da po iti Wayanay, Hawaii. Agyaman tayo pa po kani Honorable Mayor Francis Espirito, manipo ti Dumalneg, Ilocos Norte. Ken Kastapa ni Mr. Ray Villanueva, manipod iti California, Estados Unidos. Thank you very much Mr. Jewel Centillas, manipod po iti Lahaina, Maui, Hawaii. Agyaman tayo kada Mr. Danny Agustin, ken ni Mrs. Sofia Agustin, manipod po iti Toronto, Canada. Thank you very much si Cherylyn's Crispy Chicharon nga magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market gagigim kay kamsat. Cherylyn's Crispy Chicharon daan raman niya di munto kalipatan pakiramanan digiri sa balipay nga putahe alakuda. Kukwa da Mr. Henry Valledor kay ni Mrs. Cherilyn Jacinto Valledor manipod iti California, Estados Unidos. Agyaman tayo iti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center. Adaan na po karitin lalaing aircon technician, staff nornusen da ti problema ti aircon tilugan nyo. Masarakan dito iti Balintawak Street, ti Sudad Tilawag, likod ti Kapitolyo Provincial. Babayan ti Panangimaton ni Engineer Neil Jose.
Thank you very much to the TMT Construction Company. Masarakan dito, di 48A Kabungaan North Lawag City. Lao din na po ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapunan nyo, manipod pa nakaplano, agingga nga may pasdek, ti kayat yung patakder. TMT Construction Company, agserbi ka na kayo, itinayang kalintigan na presyo, babenti pa ng imaton ni Honorable Telwin Tapawan, kamay nga po ti Konseho, ti Ili, ti Marcos. Agyaman tayo pa, iti biyang ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, J. Flores Street, dito yung Siyudad Tilawag. Nadarikrik na inyo po ti Baguio, ketyo, ti ang ikonsultar ti doktor, mapani ti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Okay, tuloy po, o para pulo ang minuto sen, tinapalabas, kaltasan, ti alas 12. Ada na ti waragawag, mapantiwa po kada ti COVID, di ba, haanen nga worldwide problem or emergency, health emergency ti COVID, ngem dito pagilyan tayo nga Pilipinas, paganaan na din natin pa ilang nga po ti Department of Health, babaen na po kani DepEd Secretary, Health Secretary Rosario Berhere, gagiyem kay Kamsat. Ada dito ikaw dyan nga rakurak ti Department of Health, nga tina-record nga baro nga kaso abot ti COVID-19 iti Bagilian, ket umabot ti nasursurok ngem 2065. Dito ti rason nga ngimato ti active cases tinasao nga virus iti 15,527 nationwide. Ti baro nga kaso tinangitunda iti nationwide caseload nga 4,113,093 gagiyem kamsat. Daytoy meten ti may kadwa nga straight day no sa ninno nga naka-record ti nasursurok ngem sa 10.5 nga ribo active cases ti Pagilian. Kabayatan na mababot-abot ti 4,031,113 ti kaso di kitay naglaing iti sa virus. Idinto nga ti bilang di kitay pimusay ket umabot ti 66,453. Aya, idi napalabas nga dua alawas ti National Capital Region, ti addan ti kangatuan nga bilang when nun i-record nga baro akaso ti COVID-19 nga mabot iti 1,034. Si Maruno ti Calabar Zone, adaan iti 4,610, Central Luzon, 1,485, gigiyim kay Absat, Western Visayas, 1,034, Bicol Region, 714, ti baro akaso di kiti apo ti duma-duma nga paset ti Pagilian. So, kaya't nga sa wen, nga saan tayo pailaeng apo nga sigsigurado gagiyem kay kamsat may panggip apo iti COVID-19 amangan ta adapay hapo di kitay panagwaras na dito so na di kitay aramiden tayo idi nga panagganan na gagiyem kay kamsat masapul apo nga ikantay ti importansya di gito when no aramiden tayo manin di kitay nga banag tapnon ti kasta mailiklik tayo iti mabalin nga pan naka-apektar tayo iti detoy makapatay virus. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti barangay 50 Butong di Siyudad Tilawag. Asidig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply.
No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilian niya gowns sa babae, custom ten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique. Masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique. Imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique. Second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Okay, umara pulog at 5 minutos, kalpasan, ti oras tayong alas 12, gagiyim kay Kamsat, tuloy po, tinday panagpipinadamag. Ada dati panaka, nakasla maproblemaan na ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Idibigla nga panangisara ti Kuwait, ti border da para kay overseas Filipino workers o OFWs, ito'y napalabas nga aldaw. Pinawagan ti House Speaker ni ti Department of Foreign Affairs, DFA, kang kastamit ti Department of Migrant Workers, tapno amwen na apon, no, anya ti rason na iti deti nga nagbalin niya aksyon ti Kuwait, karitay OFWs, gigiyem ken Kamsat. Imunan niya kinunati pagilian nga Kuwait, nga saan nga nagtungpal ti Pilipinas, iti bilateral agreement di dua nga pagilian. Inayon ti mangidadaulo ti Kongreso, nga saan lang nga digiti OFWs ti apektado iti deti nga mandara no diket ginasgasot nga Pilipinos. May palagip nga impatungpal apo na ipatungpal ti van kariri OFWs nga panagtrabaho iti Kuwait iti bulan ti Pebrero kalpasan ti pan nakapapatay ti OFW nga ni Julie V. Ranara iti bulan ti Enero malagip iti apo diti narames napapatay napanidlidan gagiyem ken kaabsat. So agingga ita awan ti naiparwar nga rason gagiyem ken kaabsat ti biang ti Department of Foreign Affairs ken ti Department of Migrant Workers dati baro apo nga departamento para kaditi ay overseas Filipino workers DMW nga idadaulwan ni Apo Ople gagiyem kay kaabsat awan ti naiparwar no ana ti wenno andra konfirmasyon da ito ay gobyerno ti Kuwait no apay nga adda ti kastoy nga addang na idinto nga adda ti rimwar apo nga reports nga saan nga nalawag gagiyem ken kaamsat ti rason ti gobyerno ti Pilipinas nga nang suspinde iti panagisyo ti baro nga visa para kaditi skilled professionals gagiyem kaamsat iti public briefing ti laging handa kinuna ti Department of Foreign Affairs Migrant Workers Affairs Undersecretary Eduardo De Vega nga kadagito yung aldaw ket dito yung aldaw ket anda ti biyahe nga mapan ni Kuwait babaen kadagito opisyal ti Department of Foreign Affairs ken Overseas Workers Welfare Administration OWA tapno lawlawaganda iti Kuwaiti government ti rasunda gagayem ken kaamsat nupay kasta para ken ni De Vega ti makitkita na nga rason ti Kuwait nga naadaan ti shelters para kadagiti runaway household workers ket gapu kadagiti katulong nga abuswen dagiti amuda para met iti Kuwait government ti maadaan iti kastoy nga shelters ket kasla manggutigot iti Philippine government para kadiri household workers nga digitoy ket aglibas kadigitay amuda. Dupay kasta según kini De Vega nakabase iti linteg ti pagtaktakdiran ti shelters EJ Kuwait tapnon ti kasta adda proteksyon digiti overseas Filipino workers. Inagdama según kini De Vega adda 466 nga Pinoy nga digitoy ket naglibas nga agtaltal na iti shelters EJ Kuwait gigiyem kaabsat. Inpetengmet ti opisyal nga saan da nga ikaten ti shelters digito shelters di gobyerno gaputa kasapulan digiti maabuso a Filipino gagiyem ken kamsat iti Kuwait aglalalo segon kini De Vega ket saan
kayat dang saanen nga maulit tinapasama ka pan nakapapatay ni Julie V. Ranara gagiyem kamsat tidagdama suspendido ti pan nakipatulod di household workers si Kuwait kalpasan ti pan nakapapatay ni Julie V. Ranara ken saan nga sinuno ti opisyal no kaano nga maipatulod digiti household workers. May nagidi dito, pasigurado met ni Di Vega nga saan nga apektado iti suspensyon ti panag-issue ti visa digiti existing visas ang digitoy ket agtrabaho kas skilled professionals ijay Kuwait gigiyem ken kamsat ya. Ada dati response si Kuwait government gapo kada ti shelter no kunato diti mabalin nga pagtarayam kasla kumano adda digitay bagyo kada ginggined gigihim keng kamsata adda papanan ti tao tawag mo digijayen evacuation center parang ganon yung shelter ti nagbalin na po nga imahinasyon ti Kuwaiti government dito kaslagut-gutiguten ti gobyerno ti pagilyan tay nga Pilipinas nga digite OFW CJ Kuwait ket libasan da digite amuda parang ganon so awan met lang amin ti serbina no kasjay gagihim ken kamsa taglalo no awan tinadagsen na rason apo angem natangken met ti takder ti gobyerno tayo nga saan na nga ikaten ti shelter gaputa daytoy ti pagtarayan wenno pagkamangan digitay maabuso nga Filipino workers iti Kuwaiti government ti pan naka-establisar ti shelter ket kaslagut-gutiguten ti gobyerno ti pagilyan tay nga Pilipinas digiti nga household workers nga libasan da digiti amuda gagiyem kay kamsat amuyo kadi nga idagdama adda ti 466 nga Pinoy nga naglibas kadigitay pagtaengan nga pagpapayan daw wenno manipod kadiri amuda ket nagtalinaed da kadigitay shelters gagiyem kay kamsat apo no para kanya ka ket dapat nga establish rin met ti Kuwait ti panangipakita na iti proteksyon kadigitay ganggan naet nga kang runaan na po digiti Pinoy nga mapan makitrabaho sa diay tapnon ti kasta apo ket saan apo nga agbalin nya kakaasi or kawawada no isuda ket maltratwen wenno abuswen digitay amuda so kita nyo apo ti sitwasyon digiti kadaraan tayo nga Pilipino kadigiti nagduduma nga lugar kang runaan na tataka diti na barang nga isyu iti biyang ti Kuwait. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nuot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Blue House Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa digiti cottages adan ti shower rooms Blue House mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem kag tegikwa ken di nagserbi ka na kayo umno a lugar pare ti dinto balipatan na parang titipon gaputa si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar ka na kayo ti Blue House Beach Resort masarakan di barangay number 37 Kalayab Lawag City kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat Blue House Beach Resort adan ti makaawis nga glawlaw intayon ka kailian pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort.
Para reservation, tumawag iti cellphone number 0963-0003282. Blue House Beach Resort. Congratulations gagayim kay Kabsat kariti winners tayo apo itinaangay nga weekly draw ti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza idi Kalman. Laglipan nyo apo di kita mga bag iti weekly draws ti first, second, and third prize umawat da apo iti imported goods. Idinto nga ti adam sa kapulo apo nga mabunot nga rigitoy ket consolation prize umawat da apo ti sag to 200 pesos. No kasano apo nga makipartisipar kayo when no may kidaan kayo iti chance nga mga bag kariti pa premyo awan sa baling aramidan nyo no kayo ag piknik, ag didigo si Baybay, iti Kalayab, Lawag City, diretso kayo apo iti Blue House Beach Resort, gigiyem kayong kamsat. Tunggal may isang maakupar nga cottage ti the Blue House Beach Resort, maikan kayo apo nga insigida ti maysa nga Blue House t-shirt. Then da kay amin na nagkukuyog, manipod ka ubingan, naging gana ti kataingan, maikan kayo sa gaysa iti raffle ticket. Iti raffle ticket, masapol nga isurat yo apo, di kumpleto anagan nyo, deti nalawag nga pan nakaisurat na. Gagiyem keng kabsat, kumpleto nga nagan, kumpleto nga address, ken deti cellphone number yo. Gagiyem ken kabsat. DJ stop ti raffle ticket, may kat DJ ket it drop yo apo, ijay tambyulo. Ijay apo ti pakabunutan, di kiti nagasa na mga baka, kare de weekly draws, ken kang runan na po, deti mapaspasangasanganen nga grand draw into no May 31, into no grand draw po amin nga non-winning entries agtitipon amin di kitoy ket iso ti pakabunutan di kiti nagasa na mga bak kari nagkakadakkel pa premyo. First prize 10,000 pesos, second prize 7,000 pesos, ken ti third prize 5,000 pesos gigiyem ken kabsat. Ano ba po di kita may to nga consolation prizes. Alas 4 iti malem, agrikep ti po ti tambyulo, ket mairugi apo ti grand draw. So awisen da kayo, nga may mangimata nga po, ti kinaligal, ti mayuswat nga grand draw, ti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza, iti Barangay 37, Kalayab, Lawag City, gagiyem keng kamsat. Ulitek, first prize, 10,000 pesos. Second prize, 7,000 pesos. Ken third prize, 5,000 pesos. Manipod ti management, ti the Blue House Beach Resort, gigiyem keng absat nga nang iswat apo ti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Babaeng kada Mr. Rexy Buyat, ken ni Mrs. Nancy Buyat. Kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti ginubing ken nagtutubo, daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy gid imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns gid babae kas tameten gid ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Okay, dami na batbati nga 2 minutos kasanguanan ti oras tayo nga alauna. Maudi apo nga damag ngayon ti pagsisinukatan ti kapampanunutan na Idikalman, Mother's Day. Apo talaga napnap no ti Facebook maki kadigitay greetings, panangilawlawag ti sakripisyo ti maysa nga ina, kinapateg ti maysa nga ina, iti anak, gagayim keng kabsat, apo, abuyo kadi nga iditawen 2021 gagayim keng kamsat siguro da connection na iti Mother's Day dito apo Idikalman imabot apo ti 2,478 nga babae di kiti na i-record na natay gapu iti panaganak gagayim keng kamsat 2021 mas nasursurok ngem nagduble dito nga bilang kadigiti natay no ikumpira iditawen na 2019 nga detoy ket imabot lang iti 1,458 nga babae.
Tinasaw nga resulta ket base tiniswat nga panagadal ti United Nations Population Fund Philippines wenno UNPFP. Idi maysa nga rakurak kinuna ni Dr. Leila Saiji Jodans mangibagbagi apo ti UNPH nga ti bilang dati nga bilang ket na sawen nga agingga iti pito nga babae nga Pilipino dagiti matmatay iti kada aldaw gapu apo iti panagpasngay wenno panaganak. Inbatad pay ni Dr. Saiji nga ti rason nga matay ti subagmano nga babae maysa dituyen ti kaawan ti sexual ken reproductive health services digitoy ken saan nga accessible. Kinunapay ti doktor nga daytoy ti rason nga nakapsut ti kalidad ti serbisyo iti ka sanunat gagiyem ka absat. May sapay kadagiti rason ket ti kinakurang ti makungkuna nga human resource ken kinakurang ti trained healthcare workers nga mangipaay ti dekalidad nga sexual ken reproductive nga impormasyon gagayem ken kamsat. Ilalawag wenno na ilalawag babay ni deti nga panagadal babay ti United Nations Population Fund Philippines nga 14% kadagiti masikog nga babae nga Pilipino ket saan nya makaawat kadagiti kasapulan nga medical care kas kumati regular check-up no digitoy ket nagsikog. Sigun pay ken ni Dr. Saiji ada ti top 5 nga kaso ti maternal deaths iti komplikasyon ti panagsikog childbirth ken kastameten gigiyem kamsat komplikasyon iti puerperium eclampsia, pre-eclampsia ken hemorrhage. Kunana nga mabalin nga maliklikan nga maadaan ti accessible proper medical intervention ken adaan mapataod ti makungkuna nga makaumanay nga healthcare system gagiyem kay kamsat. So anat problema ditoy apo digjen batad babaen ti United Nations nga rason po no apay nga adu digitay matmatay nga babae gapo iti panaganak. Nulad duma talaga DJ ti rason po diti haan nya regular ti check up do masikog DJ babae kakabsat keng gigiyam dapay diti ilimlimed na ti agsikog di na kayat nga maamuan narumrumwar kadada amin so dapat apo maikat digitoy nga kapanunutan wenno ugali gagiyem keng kakabsat agasem nangato apo gayam diti tayo bilang diti matmatay gapo iti panaganak. Di ba ti bagbagada pa nga rason idi ket gaputa maipalubos apo digiti partera mabaltot digiti agilot-ilot tapno isut mang paganak ti babae di kwan ipawil di jayen masapul nga mapanen apo ni aganak ije hospital wenno klinika ta ijay nga maasistiran para iti panaganak na nga nangitunda nga digitay agpaanak nga asawa a lalaki gagiyem keng kabsat kunada nagastos ti aganak kaputa idiket no mapamuayaban diti bakit partera kunada di maki mamaltot mapamuayaban mo na ablunen paganaken nan talakayat mo itided dapat iti hanamang taltalad yan angem no ipamu di hospital sigurado nga dakkel nga gastos gagiyem kay kamsat ngem DJ apo may sakadigiti rason no apo nga empawil ti gobyerno tikas di nga panagpaanak gagiyem kay kamsat gapo iti kaado digiti pumuspusay wenno matmatay nga babae nga aganak ngem ita adumit latta uray gapo ta sa bali man napo deti naduktalan da nga rason deti ket gawan ti umiso apo nga panaka taripato panaka check up panaka ipa-check up digiti masikog nga babae babaen ka digiti dudoktor gagayem keng kamsat very poor ti health programs DJ apo ti panangi ladawan ti United Nations seknan iti deti nga rimuar nga report wenno panagadalda iti bilang digiti matmatay nga babae gapo iti panaganak. Okay? Awanen tinabati pa nga oras ti deti nga aldaw para iti programa ti damdamag ni Berto. Deti apo ti pagayam yo Robert Berto de la Cruz iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibati min tinatalinay nga marim ti Lunes agyaman kam tingkay panagbuya.
Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken karikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. At kimek tayo kakailian tapno maamuan ti publiko ti husto a karikagong tayo. Awan malabsan amin ket may payan ti gundaway itinayto ya programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Tumulong para di pa nakasalbar ti biyag. Pambalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Wait, nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ipanagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket aysa kada kiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So, haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self fulfillment as they say or sense of self pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumbas na. Hala nga maysa nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally, tabagbagi tayo, ano digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalun-at ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam no agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digito iti na find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tayo iti condition ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarugos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpwar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasae masugat. Tinapalabas. Kablawan da kayo papagayam iti nagasat nga malem ti Lunes a 15 ti mabilang iti bulan ti Mayo 2023. Maribod iti ENR Online may danon maning kada kayo ti sabali payaparang ti programa tayo Tinapalabas.
Dito di pagayam yun ni Robert De La Cruz. Kadwa tayo di technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Para di panangidanon may di pakabuklan ti programa tayo ti napalabas. Irideti nga malem sa balimanin nga surat tintay na padayawan niya ibasa. Surat nga nakaipalaunan tinapalabas ti biyag ti maysa nga pagayam. Dahito yan tinununay ni Gini Rizem karididaan na lugan when do di mawawagan ni vintage car. Ngayon kasangwanan yan tayo rugyan niya ibasa dito nga surat agyaman tayo karidi sumaganad. Pagyamanan tayo da Mr. Danny Agustin ken ni Mrs. Sofia Agustin manipo diti Toronto, Canada. Maraming salamat ken ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ken thank you very much ken ni Ma'am Esmer Galisinao manipo diti Barcelona, Pagilian, Espanya. Thank you very much kada Mr. Guillermo Agustin ken ni Mrs. Larina Agustin manipo diti Toronto, Canada. Agyaman tayo ken ni Honorable Mayor Francis Espirito iti Dumalneg, Ilocos Norte. Ni Mr. Onofre Durupan manipo diti Waianae, Hawaii. Mr. Jewel Centillas manipo diti Lahaina, Maui, Hawaii. Ken Mr. Ray Villanueva manipo diti California, Estados Unidos. Thank you very much to Cherry Lynn's Crispy Chicharon nga magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Cherry Lynn's Crispy Chicharon adaan raman nga di munto kalipatan. Ti Cherry Lynn's Crispy Chicharon ket kukwa da Mr. Henry Vallador ken ni Mrs. Sherilyn Jacinto Vallador manipo diti Santa Maria, California, Estados Unidos. Thank you very much si Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center na masarakan ti Balintawak Street, Dawag City, likod ti Kapitolyo Provincial. Adaan ka rin tinalalay nga aircon technician na tapnornusen da ti problema ti aircon ti lugan nyo. Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, iti Balintawak Street, Dawag City, babayan ti panangimaton ni Engineer Neil Jose. Thank you very much iti TMT Construction Company nga masarakan iti Barangay 48A, Kabungaan North, Dawag City, Lauden ti Cabeza Elementary School. Ti TMT Construction Company at mangipaay ka di construction assistance manipud pa nakaplano aging gana nga malpas ti pasdek nga kayat yu patakderen iti na inklientigan nga presyo. TMT Construction Company babaeng ka ni Honorable Telwin Tapawan. Thank you very much kay Dr. Alan Tailan iti St. Camillus de Lelis General Hospital iti number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo ti bagiyo ket kayo nga ikonsultar ti doktor mapani ti doktor mapagtalkan Dr. Alan Tailan. Daytoyen tinurore di agisem karididaan na lugan wenno di mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipo ti multi awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipud tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms, Blue House mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem kag tegikwa, ken di nagserbi ka na kayo, umno a lugar, pare ti dinto palipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay, bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kumudar ka na kayo, ti Blue House Beach Resort, masarakan di barangay number 37, Kalayab, Lawag City, kukwa kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat, Blue House Beach Resort, adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare reservation, tumawag ni cellphone number 0963-003282. Blue House Beach Resort.
Congratulations kadigre o dyan nga weekly winners tayo iti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza kakailian na lagliban nyo po dapat nabatbati nga duang weekly draws para iti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza no kasano apo ti makipartisipar awan sa baling aramiden nyo no di mapan agupa kada iti cottages ti Blue House Beach Resort no adda kayo apo dita baybay iti barangay 37 Kalayab Lawag City tunggal mesa nga maupaan wenno maakomodar nga cottage ti Blue House Beach Resort may kang kayo yung sige po instant iti may isang Blue House t-shirt kenda kay amin nga nagkukuyog manipod ka ubingan aging gana apo iti kataingan sa gagaysa kayo apo nga raffle ticket iti raffle ticket isurat yo apo di nagan nyo tayo nalawag nga pan nakaisurat ka di please nagan kompleto nga address kenda tay cellphone number yo iti kada weekly draw di kita mabunot ti entries na para iti first prize, second prize, and third prize imported goods. Ti awatin nyo apo kas premyo. Kaya na sa nga pulo nga consolation prizes. Nga dito, ket umawat iti sag to 200 pesos gagayem keng kamsat. Ken into grand draw into May 31. Kalpasan to apo nga maaramid diti duapay nga nabati nga weekly draws teo. Ti first prize apo di grand draw 10,000 pesos. Second prize 7,000 pesos ken third prize 5,000 pesos. Amuya po idi mid promo draw. Diti katingaan ti draw ada na katingaan ti promo ada na isuat nga draw. Adu di kitay instant nga naawat dati premyo dagapot adda sa jay idi may isuat apo diti draw gagayem ken kamsat ti digiti na nga baka po 7,000 ti 5,000 ti first prize 3,000 ti second prize ken 2,000 ti third prize ken nagadu apo nga consolation prizes cash prizes gagayem kamsat so awisen ta kayo apo nga umay to mangimatang kadi di grand draw ti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza into no May 31 malem gagayem kamsat ti mismo nga Blue House Beach Resort unit ko apo di premyo first prize 10,000 pesos second prize 7,000 pesos ken third prize 5,000 pesos ken adu nga consolation prizes gagayem ken kaabsat babaeng kada Mr. Rex Sibuyat ken Mrs. Nancy Buyat ken si bubukil na pamilyada dagiti agtagi ko abo iti Blue House Beach Resort manipod Honolulu, Hawaii. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now!
Ti surat papagayam, nga hindi padayawan, nga ibasa, iti deti nga malim, surat nga nakay palaunan, tinapalabas, ti biyag, kinayat, ti maysa nga pagayam, nga kayat na ti paawagan, iti nagan nga Cesar, iti tangatang. Naisaguday, iti surat ni pagayam tayo Cesar, tinapalabas ko, Manong Robert. Umunat ti amin, pagayam ko, kablawan ka, itinagasat ngal daw, when numalim mo. Sapay ti Diyos, ti bang bendisyon ken ka. Iragtultuloy, deti nga programa, nga umay pa kay patangatangan, dahil tinapalabas iti biyag. Nga amok nga iti maminsan pa nga panagpalayog na iti tangatang, tinapalabas. Ket mangikat dagin sen, mangpalagaan iti barukong, ken kastamit ten mangpalukay itirik na. Kaya sino man nga addaan nadagsin na kapadasan. Tunggal pa kasaritaan ti biyag, nga ipatangatang mo nga mangiko. Nagbalin nga karit, tapno asutek met, ti pluma, ket inna kimaldit, iti nadalo sa papel, tinapalabas iti biyag ko, Manong Robert. Nakurapay nanumo, wenno, edi pangababaan, marigrigat, kenal alisto amawatan. Dayta ti pamilya nga nagtaudak. Saan na kamay maysa, no diket duha kami. Ngemlaing kabsat, ti in-inauna amanangik, wenno kabsat ko. Nga mabigbig itinagan niya meli, ket kabsat ko laing iti ina. Tay ko na iti Ingles nga half-sister. Ngamin anaken ni Nanang ni Manang Kumeli, edi asawain ni Tatang. Ket bayat ti panagtipunda kasagasawa no payadan anak edi ni Nanang. Siyakmet ti nagbali na bunga ti ayanayat da. Ket nagbali na kabsat ko ni Manang Meli. Lupay iti inalaeng Manong Robert. Lupay kasta awan sa pulik, edi narikna kadungo ken pamatek ti kabsat ko. Pakairamanan sakripisyo. Uray ti inak, kastamet laeng. Nadungudang agpadpada kanya. Ken nariknak met no kasano ti panangipateg ni Tatang ken ni Nanang. Pakairamanan ni Manang Meli, nga uray no saan nga nagtaod mismo ken kuana. Nariknak unay data, pagayam ko. Idi ababa nga pannaom narigat man ti biag mi. Agar arimet ti pateg ti tunggal maysa kada kami. Wen mano, dayta ti may pagkarit ko wenno nariingak. Idi biyang ti pamilya mi. Nayundus wenno nayundursara wenno nayunduran da Tatang ken ni Nanang ti panagadal ko. Babaen met ti tulong ni Manang Meli, kabsat ko. Ni Manang Meli ket saan niya nakaadal nagpatinggalaing iti high school. Idinto nga siya ket na iturpus ko ti kurso iti kolehiyo a komersyo. Dahito ket baben ti tutulong ti half-sister ko. Gapaem ti mapan na panagkatrabaho. Kas maysa nga tindera iti maysa nga pagtagilakwan. Wen kabsat aday didigiti gundaway nga no awanan da ti amak ken ti inak. Ket ni Manang Meli ti pagremedyoan na. Meli kampay laing taadin. Awan ti kwartami ken ni Tatang ko. Sige nang,
Adamit sang kabasit pa nga, urnong ko. Oh, Cesar, alaim dito Ipasnek mo ti agadal ading ko Tapno ti kastakit. Matunuyam ti arpaap mo. Ken, kaasi da tatangkin ni nanang nga. Agsak-sakripisyo. When manang parakin ka, mabain ako na hintin ka. Sikapay ket din ti kadadaan nga maturturturan para iti kastusi kiti panagadal ko. Kakasta digiti naladingit, nupay makasagid rik na nga eksena, edi nagbabaytan mi nga agkakapamilya, nupay saan nga mamimpinsan nga kapsat ko ni Manang Meli, Manong Robert. Edi naturpus ko ti komersyo nga kurso. Anyan nga ragsak, ti amak ken ti ina. Kastamet ni Manang Meli, isungay di malpasen ti programa para ti graduation. Kalpasan ti panangarakop ko ken ni nanang gapudo saan idi nga imay ni tatang iti eskwela. Inarakop ko ni manang ko nga Meli iti nakairirot. Agyamanak manang, agyamanak. Edi aduunay nga tulong ken sakripisyo para iti panakailipas ko ti panagadal ko. Saan ko na panunutin deta? Makaumanayan nga subad, dahil na ipaay ko at tulong ken ka, ti panakakitak nga nagbalegi ka. Sapay ta saan mo kumanga liplipatan nga talyawen datatang ken ni nanang. Ori si kamana, no may kanak ti napintas nga gasat. Jak to'y paidam ti mabalin nga may ted ko ken ka katulong. Agyaman ako na ken kamana. O sige. Mapantayon ket datayon tikit kitain digiti tao. Nakaluto itan digiti kagrupo ni tata nga nagsagana para iti pagsasangwa ni Jibalay. So nga mapantayon. Aday jayan tilugan or orayan na tayo na ading. Ken, kaya't kung ipalagi pa, congratulations ading ko Cesar. May sakan nga professional na iturpos mo ti kursong nga komersyo. Marakop manen ti kabsat ko, ket ninanangen tinangdagdag ka na kami. Oy, napalpalalo kayo pa yung kasla damo yu ti agkitan. Mapantayon anak ko ket ni, rumabiin. Di sigurado nga agur-urayan di kiti sa nga ili tayo iji balay tayo. O sige na, mapantayo nga Ruden. Edi makadanon kami di balay mi pudno unay ti panangipapan mi. Adon di kiti agur-uray no pe medyo naladawen tadandani nagalas 9 Manong Robert. Adda idin di kiti agsasango kada iti lamisaan nga nakaipatakderan di kiti binotelya nga arak. Nga kaspaset ti selebrasyon. Sinabat na kami di kiti sanga iling kang runana si mabat ket ni tatang. Oh, kablawang ka anak ko. May sakan niya, professional, nakaturpos ka. Agyaman nagtatang, agyaman ti adu nga, rigrigat ken saksakripisyo. Kang runaan na pay ken ni manang. Nga rod, nakaimbag unay ni manang mo. Nawanan kami ken ni nanang mo, ni manang mo ti mangsulbar iti problema mi para iti kasapulam. O sige, umay kang ken adun di kiti agur-uray. Imay di kiti karubat tayo. Makaumanemit siguro ti dakkel baboy nga pinartik. Ti agarup dandani sa nga pulo abulan na pinakpakan ko nga baboy tayo. Talaga nga insaganak para di pa nagturpos mo anak ko. Thank you tatang, thank you. Talaga nga marnek lagit din iti sa nga ili tayo. Sigurado makaumanay ti pinartiyo para iti graduation party tatang. Nalpas ti selebrasyon, Manong Robert, nga napno ti puso ken rik nami asang kapamilya iti ragsak. Nagyaman kami kariting may timulong ken timmabuno iti daydi nga pasken. Kabigatan na napanunutan ni tatang nga rumwar kami. Mapang kami kanumet iti beach when no resort tapnon agselebrar kami met nga dakta kami laeng. Manugutak gaputa makadwak nga rodinaken manmanong agkukuyog kami.
Naragsak ni Manang Meli iti Dedi Agundaway. Agpakadak nga ruda iti pagtrabaho nga saan nakasumre kita. Ta mapantayumit iti resort nga kunayo tang. May pagagangayen nga tatang o reno saan na nga ama ti awag na iti amak, Manong Robert. Gaputa data ti insuro ni nanang. Ken saan na nga kinayat nga awagan ni Manang Meli ni tatang iti angkel wenno tito nga kas kariri sa bali nga agsyuman. O sige, agpakada ka nga rod, mapantayo man met. Ulit ang damit pesang kabasit nga nasubra ken, gumatang teto ni tinayon na. Kaya kuman met agdigos iti resort. O sige nga rod tang. Ngem sakbay nga mapantayo agad, ipakni tayo pa, di kiti na usari di rabi. Manarimaan peket din, di panaginainaw ni nanang. When damit basit nga na usar ta, paper plates met, kada disposable ako kutsara tinusar tayo. O sige, mapamungaro din tulungan ni nanang mo. O si Kamit Cesar, agipaknita ka diti lam na misaan iti ruar, ket into numalpas, mapantayon to niti, napili tayo nga papanan na resort. Kasanganan nga ituloy tayo nga ibasa ti surat ni Cesar, agyaman tayo ka rin sumaganad. Pagyamanan tayo ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Ma'am Esmer Galisinao, manipo di Barcelona, Pagilian niya, Espanya. Thank you very much kada Mr. Guillermo Agustin, kani Mrs. Larina Agustin, manipo di Toronto, Canada. Maraming salamat kani Honorable Mayor Francis Espirito, di Dumalneg, Ilocos Norte. Agyaman tayo pa kani Mr. Onofre Durupan, manipo di Waianae, Hawaii. Pagyamanan tayo ni Mr. Ray Villanueva, manipo di California, Estados Unidos. Agyaman tayo kada Mr. Danny Agustin, ken kastamit din ni Mrs. Sofia Agustin, manipod ti Toronto, Canada. Ni Mr. Guillermo Agustin, ken ni Mrs. Larina Agustin, manipod ti Toronto, Canada. Thank you very much kani Dr. Alan Taylan, manipod ti St. Camillus de Lelis General Hospital, nga masarakan iti number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo ti Baguio, kaya't yung ikonsultar ti doktor, mapani ti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Thank you very much si TMT Construction Company. Masarakan dito ya po iti Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City, Lauden ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, Serbian na kayo ti TMT Construction Company iti naing kalintigan na presyo. Manipod pa nakaplano, agingga nga malpas ti patakderin nyo nga pasdek. TMT Construction Company, nakasagana agserbi, babayan ti panangimatoon ni Honorable Telwin Tapawan, kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo pa, Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center, nga masarakan, iti Balintawak Street, Lawag City, likod ti Kapitolyo Provincial. Adaan ka rin kakalaing nga aircon technicians, tapnor nusenda ti problema ti aircon tilugan nyo. Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center, kukuha ni Engineer Neil Jose. Thank you very much iti Cherylin's Crispy Chicharon, nga magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Cherylin's Crispy Chicharon, adaan raman nga di munto kalipatan, pakairamanan digri sa balipay nga putahe alakuda. Ti Cherylin's Crispy Chicharon, kukuha da Mr. Henry Ballador, ken Mrs. Cherylin Jacinto Ballador, manipod iti Santa Maria, California, Estados Unidos. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, gem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina, digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti Barangay 50 Butong, diti Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ginubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses.
Ado pa'y pagpilyan niya gown sa babae, kastamit din di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products, ore jewelries, ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken tiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Irikadami iti resort, Manong Robert. Saan nga naliklikan ti panagsasarita mi nga upat iti formal. Kang runaan na iti pakasiknak. Ni tatang tinagsaludsud kanya. Aneta ti planum Cesar, itata. Nakastrek ka ni titri, awen no nakaradwar ka. Nola kumada ti mabalbalin tayo tatang, ket ko pa iti agadal. Kayat ko ti agmasteral. Bueno, kayat ko ti agbalin nga, CPA, bueno, Certified Public Accountant. Apo anak ko, palo kayam kadimit din ti, nairot una yan nga rigat nga, paspasarin mi ti panagadal. Nasisiat siguro no, sumapul kay ti pagtrabahuam ta, no mairapin mo to, di kitang kunam, isunto ti panangaramid mo. Inanamungan ni Manang Meli ti balikas ni tatang. Cesar ading ko sa anak nga agrekreklamo at tumulong em. No patuluyem ti planom ket marigatan manin datatang ken ni nanang mairaman akamangan no agbaketak to na balasang amangan no jakton masango ti ayat kinunana manong napaisem makiti balikas ni Manang Meli wen kayam awan peti niya amum nga kaya nayat mo awan samit boyfriend mo adadamit agrayrayo ading kungem saan ko pa ngayong dandaning uning kaskaso ida kaputa amanganta asawain nakasigod di gamit pa nga rod nakaturpos so nga pinampanunot ko nga amanganta no asawain nakasigod kit jakon matulungan datatang kaninanang para iti panagadal mo basit nga agpaiso ti sweldo kiti panagserbik kas tindera angem adamit may tulong na no maurnong wen nga rod no saang nakpaila nga may kanti tsansa. Gusto siguro ni tatang, sumre ka kiti pagtrabahuan ket, no mairapin kunto ti agmasteral when no agadal kas agbalin nga Certified Public Accountant when no CPA, apeket din niya saan. Dakdakil met laing ti sweldok no kas pagarigan. Amuyo ka nagituyan ket pagibasaran tinangat-ngato nga adal, no sweldo ti pagsasaritaan. Iti man pribado, when no iti biyang ti gobyerno. Sa bagay, husto ka, balikas ni tatang, umisisem metlatta ni nanang nga mangdingdingig ka na kami. Nagpintasket din nga dingdingen ti saritaan nyo nga talo. Nagpintasket din nga maamuan no anya ti plano, ti tunggal may sa kada tayo. Ala, ti Diyos ti mang bendisyon keng kaanak ko Cesar. No kayat mo pa'y nga nayunan, tinaited keng ka nga adal, apeket din nga saan. Ngemkas ko na digiti dua. Tikabsat mo, ken ni tatang mo, saan mo kumahan nga terteren nga parigati ni da. Napintas siguro ti plano nga sumapol kay ti pagtrabahuam, ket no addan to pagtrabahuam, dahi tanton ti aramidem no, may kang katiguntaway. Wen nanang, ikarik ka na kayo, talagang aramidek, kayat ko nga talaga ti, makasapol ti dakkel nga kantidad, tapnon ti kasta, mayaon tayo ti biyag tayo iti kanarigat, datayo amin na.
nagsapol iti trabaho, Manong Robert. Nakastreka kiti maysa nga pribado abas sita kumpanya. Kabsat ko kas nagturpos iti komersyo. Nawananak ti tsansa kadagiti adda iti biyang ti gobyerno wenno trabaho iti gobyerno gaputa pagkaammo tayo. Ngano awan ti kapet mo, awan ti sponsor wenno ninong mo narigat ti sumrek iti gobyerno. Nga data ket may sapay kadagiti tubeng ti kaawan met pa iditi civil service eligibility, Manong Robert. Nang rugiak nga rod kas trabahador nga regular wenno gagangay iti maysa abas sita kumpanya, Manong Robert. Nagtultuloy met ti kinatindera ni manang ko iti maysa nga pagtagilakwan ti lupot, Manong Robert. Dito'y kabsat nga, nariknamit siguro di iti naganak kada kami. Ti medyo giminawa gaputa makatulong akon kada iti agserbi. Oray pagbayad laing ti kuryente. Agbinulan nga kasapulan iti kusina. Ken sabsabali pay. Isu nga tisang kabasit nga matalunan ni tatang. Isulatan tinaynayunan mi, kang runaan na iti bagas. Saan minatket di nga problema ti aggatang ti bagas, ti laingen maipudon iti inapoy nga sidaen, Manong Robert. Nagbalin nga naragsak ti tunggal maysa kada kami kadagiti nga alaldaw. Awan ti kasladumti nga problema, Manong ko. Ngem saan gayam nga maliklikan latta, ti tutupak ti panubok, iti biyag ti maysa a grupo wenno pamilya. Matandaan ak unay malem ti Domingo, Manong Rube. Awan ti serrek ko iti opisina nga pagpapaayak. Idi agsardeng ti maysa nga galante alugan, idi sango ti balaymi, Manong ko. Rimwar ni tatang ket ditoy nga maysa nga babae na dunya ken langana ti kaslag gapu di balasyo tao ti umas asidig. Agingga nga nagbinig-bigda ken ni tatang. Oh, Gina, siga ka di. Wen, siyak nagpay sumano. Ada akon, agyan akon dito pagilyante nga Pilipinas. Ay, sige. Dumanong ka di balay. Nabayag din nga tawen nga, saan ka nga nagbakbakasyon. Wen nga rod, ano nga istorya. Maan-aningas ko, bayat nga adayuda pay. Agingga nga nakastrek day ti uneg ti balay. Insigida nga insaksak ko ti ventilador wenno electric fan. Ket inpasarang ko iti ayan nyag sangsango datatang ken ni nanang. Wenno datatang ken ti sangaili. Gina ni Cesar. Ti kakaisuna nga anak mi nga lalaki ken ni Baket. Ada may isang anak mi nga babae ngem siyuman ko ta endano nen ti Baket kanyak. Si kagayam, Cesar. Kumusta ka? Kastilaeng, ma'am. Nasehat met. Anya ti trabahom? Agtrabaho ako ti may isang nga pribado a kumpanya. Okay. Kumusta ka ro ti? Ay, gayam. Ay, puldo. Alay man ti bag, nga dati talikod ti kotse. Kinuna nga imaldari ti driver. Simrek ni Puldo ket may isa nga plastic bag tinsirrek na. Deti ma'am. Alayin nyo digito yo. Sang kabasit nga pasarabok kada kayo. Ada kape, ada delata, ada toothpaste, ken tuwal-tuwalya. Adamit sumagmano nga t-shirt. Kita nyo to no sino ti pakaumanayan na kada kayo. Siguro di gijida duma umanay ken ka Cesar. Ay, agyaman ak ma'am. Thank you. Ket kumusta kayo iti balasyo tao? Kumusta kayo iti asawam ken iti anak yo? Saludsud di tatang. Awang kami ni ti asawak. Manong, nagdibursyo kami. Dagiti anak ko, dududwada met nagbati da sa jay. Amo met ti jay, liberated ti tao. Ti maysa dan trabaho na. Yung ti maysa agad adal pay laeng. Kastaya. Ket
Anya nga ti plano. Diyan akong dito, jakong kaya ti di balas yu tao. Nakapasyar ka nga rod. Kastoy mano nga da napatay gagagarak ka. Amok nga medyo nasakit para keng kata, saan kamit nga naglangan, iti panangipaay mo, iti rebbingem. Naurnong deta, kit naikarga iti bangko. Dagiti di daga nga suksikilek ti, kaya't mo sa wenjina. Ay wen mano. Amo tayo nga tilinteg, kit ilakom ti dagam, kit umuna nga pangyupriseram ti mangububre iti deto, iso nga nakaumayak. Ilako kon ti dagami. Total may sa akmet ngayon anak. Awan ti kain nagaw ko. So nga ilako kon. Basit launay ti kita iti panakatalod da. Nakita klatta nga nagbaliw ti aura tilangan ni tatang. Maladingitan manong Robert. Dedi pela amakip. Da kamin timang taltalong kadigiti talon nyo ngamin ket apon ni tatang ko ti talon ti amakin inayo kaslaman lang nasakit kanyak no kabalinan nyo nga gatangin di gatangin yun ta pagsasaritaan tayo ti presyo no da kayo ti manggatang oray saanin nga rumwar ti makunkuna nga market value when may palubos ti linteg zonal value nga kas presyo na gabuta kas kun ayo nagbalinin nga napatig ka na kayo tagpay sudeta da kayo pala ti naringak wenno imuna nga ng talon aging gana ita wen nga rod angem no ita ginakit awan ti mabalin may paiso nga nakaturpos ti Cesar angem dandani apagisulang masarepe ag kurang ti masapulan dang agkabsat. Da trabaho da nga dua, kasta. Tindera ti anak ko, iti baysa nga pagtagilakwan ti lupot, ti anak ko a babae. Dinto nga nakastrikmet ti Cesar, kalpasan nga nakapagturpos. Ana nga rod, saan nyo ka di nga may remedyo, no? Da kayo ti pangijayaak nga manggatang. Kaya't kung amin ti mangrugi ti negosyo, adda kantidad nga nyawid ko, manipod di balasyo tao, kaslasaan na makaanay. Saan met nga ro mabalin nga digiti dagami ti pangipatakdera kiti negosyo gaputa away ti ayan tayo. Masapol nga mapanak iti puseg ti maysa nga syudad. Mano? Balikas ni Ma'am Gina. Aging garimwar ni nanang ket ditoy nga nalasin na ni Ma'am G. Da kayo man mete ati simong pet. Ti amok no sa bali tayo naggapuak namin dita likod ta manarimaan iti panagpuspos ko dita. Kit nasihata na nakabakasyon kayo. Wen manang ta umay ko nila ko digiti daga. Dahil daga nga taltalunin pagmulmulaan nyo. Uri ni nanang nalidayan. Ngamin kabsat kadakkelan pelay nga pangnamnamaan wenno paggapuan ti agserbi kada kami. Ket ti apit ni tatang karig di madakdakamat adaga. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na! Subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal!
Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaparize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni Suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no Mang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no Mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kas ta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na isi pinaglamiis na Mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kaditi rugit DJ air conditioning system ket at tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka Mang Robert. Mariknak manong Robert nga kaslaga natin ni Ma'am Gina ti panakailako digiti sanikwa wenno dagada. Agingga nga kastoy digiti nagaon ni ti balikas wenno nagaon ni tingiwat na. Kayat ko ngamin ti mangpatakder iti maysa nga dakkel nga hotel. Iti hotel, siyempre, ada ti function room, function hall, adaan iti resto bar, kwarto, ken even swimming pools. Iso nga masapul kunto ti adong empleyado, no malpas, ti payrugik. Tapno saan met unay nga agsakit tinakem mo manong manang, iti panakailako ti daga, ngamok nga iso ti pagbibiyagan nyo. No agoperar tulakit din ti ipasdek ko nga negosyo. Hayrak wenno yemplyok di duwang anak mo. Aglalo ken ni Cesar gaputa nakaturpos. Komersyo tinturpos na nga kaskunayo. Ti anak yu nga tindera mabaling kumitlat nga lain. Kenuri da kayo. Mabaling ko pa yung ngalain kas agserbi iti maintenance pan nakadalos tiglaw daw. Tapno saan met nga agsakit tinakem yo. Ken daytoy ket subad ko iti nabayag pa ng taltalon no pa ng ubrayo ka iti dagani. No ti kung kuna nga separation pay awan ti may karik kaputa saan met nga require ti lintig deta. Awan siguro met ti sapulin yon. Ngem no mairemedyoyo ti kwarta nga kasapulak kas bayad ti lute nga wenno daga nga trabaho nyo. Abeket din niya saan. Saan niya nakauni datatang ken ni nanang. Agingga nga simong batmet laeng ti amak. Alakit awan ti mabalim me. Ading kutsina no. Awan ti may remedyo mo ngam talaga nga awan. Ilakom latan nasakit man tinakem me. Awan ti mabalin me. Ket no kas bilang to kadi nga rudta. Agoperar ti pa plan-planuem nga negosyo akit. Di mo to kadliplipatan di kiti duwang anak ko. When deta kayat ko nga mangigking kamanong. Amok nga minimum ti sweldo ni Cesar iti pribado akumpanya nga pagpapayan na.
Ngem no lakit din napintas ti gasat ti patakdiri ka negosyo. Above minimum, wenno nangat-ngato ngem ti tuyang tilintig nga panweldo, ti ipaay ko kayong kuana, ken ore ti balasang mo. No da kayo umet, babaling kay latang akomoda rin. No kas pagarigan, laeng mayadayo kayo ti lugaryo. Gaputa, mapanak iti may nga syudad, tidakkel nga syudad. Ket kayat ko nga makagata nga kuno maalak ti kay target ko nga lute iti sentro tinasao nga syudad mano. O sige, agpakadakon. Makamu kayong tunatan niya. Mga komudar kaditi ibaong ko nga may agrukod no kas bilang ta addan ti makasaritak nga manggatang kaditi talon. Nagpakada nga ruden ni Ma'am Gina Manong Robert ket pinatuloy nan ti pimanaw iti balay mi. Pwede makapanaw ti sa nga ilimi dito nga mariknak tiliday da tatang kininanang. Kasanuntupay ita. No kas pagarigan malako. Ado ti mapukaw kadateo. Saan lang ti matalunan wenno matigged ti amatap amam. Ngem ore di kiti dingwen tayo akit. May lakon tawan tumet ti pangalaan tayo ti pakanda wenno pangiwaywayan tayong kadakwada. Pudno unay ni nanang, agpaiso nga dasapul mi nga agkabsat ngem, basit laeng nga kasting inunak. Adad dapay laeng nga agari nga nayunan mi, ti masapulan ni tatang manipod iti panagtanon. Saan mi ta panangipang pangas Manong Robert ngem nagaget da tatang ken ni nanang. Isuda ti agdindinamag nga adu ti paglaklakwan na itinateng, ken sabsabali pay nga apit wenno produkto, manipod iti pagtatalunan kabsat ko. Daytoyen tinurure digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod iti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pay pagpilian nga gowns di babae kastameten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City.
ti pangrabii. Wenno panangan para iti rabii manong Robert. Kaslaawan latta ti ganaygay da tatang keninanang. Dito'y nga nagsaludsod ni Manang Meli. Nagbalin ngaminan niya kaugalyan mi ti rabii ti agigiddan kami ng opatamangan. Marabrabi nga sumangpit ti kabsat ko manipod iti sentro wenno iti ili manong ngem oray mi daytoy. Api nga kaslasaan mit ti napanganan. Kasmet la pakimisaan ti Biyernes Santo dito'y lamisaan. Anyaya ti problema. Iti pingamadmadlaw ko nga di kay maununi tang nang. Cesar, ano ti parikot? Nilatan tatang ti mangilawlawag manang. So, adda parikot. Adda problema. May ti agtagikwa ka dagiti daga nga. Taltalunay kung trab-trabahuan mi kaninanang iyo ket paila ko naan. Awamit nga rin ti mabalin nga pangbayad tayo ta idijaya namin tatatay ti manggatang. Nagsinna ay ti kabsat ko. Dito'y nga kasla mariknana ti liday da tatangkin ni nanang. Awan ti maaramidan tayo tang nang agpaiso nga adalinte nga mangibilbilin nga priority digiti makitaltalon ti manggatang iti daga. Nukas bilang mailako ang sa dinuarod ti pangalaan tayo. Ti sapul yo, sapul ko, sapul ni Cesar ket dandani apagisulang. No daduma ket agkurang pay. Tila pagyamanan tayo na ket adanay nayunan tayo nga sapul yo iti daga. Angem no awan tundeta. Anya pay nga ti mabalin no di mabalin nga agtinagtumanin iti narigat ti panagbiag. Nya madda pa nga asi ti Dios tatang nanang. Kaslakin ni Cesar. Ti panagkuna tayo di ket saan tayo nga maisakad iti panagadal na. Ngem kaasi ti Dios nakalipas deta. Isu nga saan nyo pukawin ti namnama? Barbaring no addan tupay sa baling sumangbay nga namnama. Adamit siguro anak ko ta, ingkarina nga, numalpas ti patakdirin na nga negosyo. Ket priority kayo nga may empleo. Kasta ka di, aanya nga min ti patakdirin na nga negosyo. Dakkel ka nga hotel, kompleto. Kasta, aamuyo tatang, arapaap kumet ti agtrabaho iti kasta. Ti may nga tindera ket, narigat met, no daduma, agtatakder kang agmalmalem. No daduma awan ti malakwan, agdudukot ti boss. So nga, kalikagom kumet ti kasta, no pay saan ka nakaraduar, no kasta ti pagtrabahuam, kasla kamit la professional. Balikas ni mana nga kasla maragragsakan. Hanabalikan ni Cesar ta, opisina ti ayan na. Adamit jaya na iti kabsat mo, ngamin ket nakaturpos ken, kasapulan na kanumet ti kaskeng kuana, no kas pagarigan. Metlagayam, anya launay ayat ti pagladingitan nyo. Nutong palin na ti karina ket may empleo kami, ket make kang kami didakdak kila sweldo, sigurado makaumanay ton para kada tayo tatang, nanang, mangantayon. Santo yung may lipas nga ibasa papagayam dati surat ni pagayam tayo Cesar. Anya ti agbali nagasat da, numalako ti daga, nga trab-trabahuen ti amana. Matungpal to nga tamet ti nabigbig nga Gina nga agtagikwa ka ti daga ti Karina kadakwada. Nga yemplyo na ida, iti patakdirin na nga dakkila hotel, nukas pagarigan. Awisin da kayo into nubigat nga kadanggay mi manayin para iti programa tayo tinapalabas. Dito nga rin ti pagayam yun ni Robert de la Cruz. Iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga malim ti Lunes papagayam, agyamang kamtingkay panagdingeg ken panagbuya. Tinapalabas. Namuli ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong,
Umbaas tinagtangi pasipngit ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Ti napalabas.